Ni Manang Rosa at kakaterte di plaza. Asan sa laki may tiklok ang pagpagpakumbaba. Ngayon nilolo pati kuya itibintana. At karkararagakasla at nanang itinisa. Ay manangagsala kaman titiktok katanggina. At kuya kenanggina. Tiplaka katanggina. Tipalay katanggina. Ket lima nanganapik sa pagkararakyan aksara. Di manok katak kakanta. Di asok at anggina. Di baka katak kararak. Di baboy katak sarap. Di manang nanapik sa pagkararakyan aksara. Di titok katanggina. At buy-buya kananggina. Ay manangagsala kaman titiktok katanggina. At buy-buyang kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket ni mananganapik sa pagkararakyan aksara. Titiktok ket anggina. At buy-buya kananggina. Tiplasak ket anggina. Tipalay katanggina. Di mana anapik sa pagkararakyan aksara. Titiktok ket anggina. Apoy buya kananggina. Ay manangaksala kaman titiktok katanggina. Apoy buya kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket lima nanganapik sa pagkararakyan aksala. Titiktok ket anggina. Titiktok ket anggina. Titiktok ket anggina. Apoy buya kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket ni mananganapik sa pagkararakyan aksara. Titiktok katanggina. Apoy buya kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket ni mananganapik sa pagkararakyan aksara. Titiktok ket anggina. Apoy buya kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket ni mananganapik sa pagkararakyan aksara. Titiktok ket anggina. Apoy buya kananggina. Tiplasak katanggina. Tipalay katanggina. Ket ni mananganapik sa Taro peleng pianta, nagpisingin ti ubing. At ti iti mata, at pada si ti gaming. Facebook ti ulas scroll up and down. Ipingangan online lata adayaw. Ayak tutubog gamersan, ang makapalalo. Di mo maawatan tiri, katipan at trabaho. Sikalaeng ti ang pipinduli, agay amitin online. Kaya tatagin ti dagduma, asa kulit ti pangbiyan. Namit ka tinanan na, anak pagkawapaman. Anak trabaho para keng ka, at sa pun ka itikwanta. Ngem sana nakinig na online na din. Agay-ayam ken Facebook, tayo natitayat na apanunutin. Ayak tutubog gamersan, ang makapalalo.
Di mo maawat ang tiri, kati pa nagtrabaho. Si kalaeng ti at pinuli, agay iyang iti online. Kaya tadagin ti datuma, sa politi pang biyak. Nangikat tinanang na, anak at trabaho pa man. Ada trabaho para kay ka, at sa tulkay di kwarta. Ngayon saan anak kinig, ng online manen. Agay iyang kin Facebook, kay katitayat na apanunutin. Ayak tutubog gemarsan, ang makapalalo. Di mo maawat ang tiri, kati pa nagtrabaho. Si kalaeng ti ang pipinuli, agay iyang iti online. Kaya tatagin ti datuma, sa politi pang biyak. Si Mang Peti Aldaw, awan ti kwarta. Nagpatingga tuloy ng sakalang di pa nagpapabawi. Nang panas anak trabaho, narit na tiriga. Di pa nagsapul iti kwarta, saan na basta-basta laing apana. Ayak tutubog kemarsan, ang makapalalo. Di mo maawat ang tiri, dati pa nagtrabaho. Si kalaeng ti at pinuli, agay iyang iti online. Kaya tadagin ti datuma, sa politi pang biyak. Ita maawatan na ti pa nagtrabaho ket nasakit. Ngayon ti pa na online, sana ka na yun ang makatulong ken makasagana. Itatangguan at sarteng ikibirhaw. Aday ti nga bukel pakarkaranaken ang dina. Luminang apoy buya iti bintana. At karkaranakas lahat na nang ipinisa. Ay tatang kaguray kaman ti asawa ko ang inakenak sangit. Ano'y palubos na mamadadel iti pamilyang. No kaya ti tinaurnos na tinapiyat. Sardeng mga baling idakes na bisyoken papay ay ako. Itatangguan ang karkararat iti beerhouse. Akpakpakubabaken ni Maria, akpakpakubaba. Luminang apoy buya iti bintana. At karkararatas na agnanan iti misa. Ay tatang kaguray kaman ti asawa mo ang inakenak sangit. Ano ipalubos nga madadel iti pamilyang. No kaya ipinagulos na pinapiyak. Isardeng no mabaling iti dakes na bisyoken papayaya po. Nitatangguan at karkararak iti beerhouse. Akpakpakumbabaken ni Maria, akpakpakumbaba. Umiinang ako'y buya iti bintana. At karkararakas lahat na nang itinisa. Ay tatang kaburay kaman ti asawa mo ang inakenak sangit. No akbayad ka iti ayat awan ti pang merienda. Isu nga aguray kaman ta ang luto pa'y ninanang ti pansikan kon. Itatanghaan amapukaw ti panagkarkararak. At singsingpet atas lahat tutulog asamon ti marunggay. Maria kunana, bayadam man ti utang mo. Memsin Maria akuna, kapsat awan pa'y ti agdama. Ay tatang aburay kaman ti asawa mo ang dinakenak sangit. Ano'y palubos na mamadadel iti pamilya. No kaya ti tinaurnong na pinabiyag. Isardeng no mabaling iti dakes na bisyoken babay ayapo. Didi, ako singkedangket na pate, tilalatiak tapat, agkanta kenagdardaras, ak singsingpet, ak serbi ti pamilya, agurnos ti balay, ak pukaw ti danom, ak sapul ti ayat. Ay, ak pasingkedaniti, nakno ti panagserbi, ak karkararag kenanggina, ak serenade ti rabi. Di babae, aguray kenagbuy-buya, no maawatan ti ayat at kunawen agayat at kengka. Itapta, at pasingkedangket at jatlaeng, tilalaki aksen, kemujiken ang leket tipos.
at video call, at react ti story, at paspas net ti cellphone, at sa pulti ayak pasingkedan ni tak-tak, napno ti teknolohiya, at chatin at video call, panlike kenasye. Di babae, agrepli kenagreak, no mawatan ti ayat apunawen nagayatat kengka. Iti ti lalaki at serbi iti pamilya, at bukaw ti tanong, at kurnos ti balay. Itata ti lalaki at padala ti cash, at order ti food panda, at sapul ti ayat. Ayak pasingkedan, titi kenitata, at balbaliw ti panawenggen ti ayat, ketak tutuloy. Ti lalaki ken babae at sapul ti ayat, no mawatan ti ayat at kunawin nagayat at kengka. Itidi, ti lalaki at serbi ti pamilya, at bukaw ti tanong, at kurnos ti balay. Itata, ti lalaki at padala ti cash, at order ti food panda, at sapul ti ayat. Ayat pasingkedan, iti kenitata, at balbaliw ti panaweng ken ti ayat ket at tutuloy. Pinalaki ken babae at sapul ti ayat, no mawatan ti ayat, akunawin nagayat at kengka. Kapitan Pedro at Tatay Mary ti Plaza, ang salsalaken ni Maria at pakpakumbaba. Gemi asawa agwibuya iti bintana, at karkararaga kasla at nanang iti misa. Ay kapitan, aguray kamanti, asawa mo ang ginaken ag sangit, no agbayad ka iti ayak. Awan ti pang merienda, isu nga aguray kamanta, agluto kay ninanang ti pansit canton. Ni Kapitan Pedro, akarkararag iti simbahan, papakumbaba ken ni Maria at papakumbaba. Gemi asawa agwibuya iti bintana, at karkararaga kasla ag nanang iti misa. Ay kapitan, aguray kamanti, asawa mo ang ginaken ag sangit, no agbayad ka iti ayat. Awan ti pang merienda, isu nga aguray kamanta, agluto pay ninanang ti pansit canton. Ngemi kapitanhan, ama pukaw ti panagkarkararan, at singsing katakasla at tutubo asabong ti marunggay. Maria, kunana, mayadaman ti utang mo. Nin si Maria akuna, kapsat awan pay ti agdama. Ay kapitan, aguray
Agbayad ka iti ayat, awan ti pang merienda. Isu nga aguray kaman, kaagluto pa'y minanang ti pansit kanton. Mayudong at arabitap, ni Kapitan Pedro at kakagderi di plaza, salsalaken ni Maria apagkumbaba. Yan ni asawa buy-buya itibin ka na, karkararaga kaslaag na ng itimisa. Ay Kapitan, aguray ka man, di asawa mo ang ginakinaksanit. No agbayad ka iti ayak, awan ti pang merienda. Isu nga aguray ka man, kaagluto pa'y ninanang ti pansit kanton. Ni Kapitan Pedro at karkararag iti simbahan, apakpakumbaba, ken ni Maria apakpakumbaba. Yan ni asawa buy-buya iti bintana, at karkararag kaslaag na ng itimisa. Ay Kapitan, aguray ka man, ti asawa mo ang ginakinaksanit. No agbayad ka iti ayak, awan ti pang merienda. Isu nga aguray ka man, kaagluto pa'y ninanang ti pansit kanton. Ni Kapitan, aguray ka man, ti panakarkararag. Apakpakumbaba, ken ni Maria apakpakumbaba. Gen ni asawa abuy-buya iti bintana, akarkararaga kaslaag na ng itimisa. Ay Kapitan, aguray ka man, ti asawa mo ang ginakinaksanit. No agbayad ka iti ayak, awan ti pang merienda. Isu nga aguray ka man, kaagluto pa'y ninanang ti pansit kanton. Ngini Kapitan, hana mapukaw ti panakakarara. Aksing-sing peta kasla at tutubo, asabong ti marunggay. Maria, unana, payadaman ti tutang mo. Ning si Maria ako nakapsat, awan pa'y ti agdama. Ay Kapitan, aguray ka man, ti asawa mo ang ginakinaksanit. No agbayad ka iti ayat, awan ti pang merienda. Isu nga aguray ka man, kaagluto pa'y ninanang ti pansit kanton. Bayudong at tarabita, Ni Juan at trabaho iti pabrika, ngenti matanda at day cellphone la. At scroll agigilik pa'y ilastog, awanin ti pansin na iti makina. Ay Juan, at trabaho ka man, ibos mo ang ginaaksanit ken nagdandan. No at bayad kay ti ayat, awan ti pang merienda. Isu nga agure ka man, taagluto pa'y ninanang ti pansit kanton. Ni boss nagsangit ken ang gina. Wan at trabaho ka man, awan ti payat iti aksel tongla. Ngem si Juan, ako na boss, awan pa'y ti agdama. Ay Juan, at trabaho ka man, ti boss mo
ang gina at sanit ken nagtandan no at payat ka itiayat awan ti pang merienda isunga aguray kamanta agluto pay minanang ti pansitan ton ngimniwan amapukaw ti pan nag-cellphone at scroll agad katawa pay lasto boss nana bayadam man ti utang mo ni boss ako nakapsat awan pay ti agdama aangka at sa no kayat mo ti trabaho no kayat mo rumangay iti pinagbayad mo ay uwan at trabaho kaman boss mo ang gina at sanit ken magdandan no at bayad ka iti ayat awan ti pang merienda isunga aguray kaman gimnihuan at amapukaw ti panag cellphone at scroll nakakatawa pa'y lasto boss nana bayadam man ti utang mo imni boss ako na kapsat awan pa'y ti agdama aangka at sa dono kayak mo ti trabaho no kayak mo rumang ay ti pinagbayad mo ayuwan at trabaho kaman ti boss mo ang gina at sanit ken nagdandan no at bayat kay ti ayat awan ti pang merienda isunga aguray kaman ay pat at ako ti pabrika ti boss mo ang gina at sanit ken nagdandan no at bayad ka iti ayat awan ti pang merienda isu nga aguray daman amapukaw ti panag cellphone at scroll nakakatawa pa'y lasto boss nana bayadam man tinutang mo imni boss na kapsat awan pa'y ti agdama aangka at sa dono kayat mo ti Ni Lola Maria at nanalos ikalong at sa salay di ay baybay tas lakar karison ibulan at sanggit at buya ken ang gina ket ni Lola ang napiksa at kararaken ang sala ay Lola at sala kaman ibulan ket at sanggit at buya ken ang gina titalon ket ang gina tipalay ket ang gina ket ni Lola ang napiksa at kararaken ang sala di manok ket akat angka, di aso ket anggina, di bakak ket akarara, di baboy ket aksala, di Lola napiksa, at karara ken aksala, di bulan ket aksanggit, at buya ken agdina, ay Lola, aksala kaman, di bulan ket aksanggit, at buya ken anggina, di talon ket anggina, di palay ket anggina, ket ni Lola napiksa, at karara ken aksala. About the locos Bibulan ket aksanggit Abuy-buyan ken ang gina Italon ket ang gina Ipalay ket ang gina Gilolan lang napiksa Akararat ken aksala Bibulan ket aksanggit Abuy-buyan ken ang gina Ay Lola Aksala kaman Bibulan ket aksanggit Abuy-buyan ken ang gina Italon ket ang gina Ipalay ket ang gina ket ni Lola ang napiksa at kararaken ang sala Bakena ni Tanggo at tagtagderti ni ruangan at ururay kadat at pagpagkumbaba kas lahat na lang kapsat kumnana
Mayadaman iutang mo ngem siyak at sing-singpet at una awan ti kwarta ko. Ay kardo aguray taman isweldo ko kasla at paspasnek adanong pipula. No akbayat kita awan ti pang merienda isu nga aguray taman ta agluto pa'y ninanang ti pansik kanton. Inal daw adumpeng ni kardo at patpat kita at karkararak akaslat sing-singpet ang madre sa misa. Payadaman ko nana iutang mo nga 5 araan ngem siyak at una kapsat awan pa'y ti agdama. Ay kardo aguray naman di kwarta ko kasla at pinag-asabong ti sampagwita. No agbayadak kita awan ti panglodo ko isu nga aguray kaman ta at text payak ken ni crush ko. Ngem ni kardo ang amapukaw di panagkarkaran singsikat akasa at tutubo asabong ti marunggay kapsat kunana mayanaman iutang mo ngem siyak at puna kapsat awan pa'y ti agdama. Ay kardo aguray naman di kwarta ko kasla at pinag-asabong ti sampatita. No agbayadak kita awan ti panglodot ko isu nga aguray kaman ta ato text payak ken ni crush ko. Ay kaldo aguray naman ikwarta ko kasla at pinag-asabong ti sampatwita. No agbayadak kita awan ti panglodot ko isu nga aguray kaman ta ato text payak ken ni crush ko. Nabiti Rabbi, sipinget ti dalan, may saag tatakaw sumangpet iti panganan. Sadi ay tay iti tayak, adu ti itlog, isu ti kayat na akawes, isu ti kayat na adalan. Ay agtatakaw, mananakaw, saan mo maawatan? Di kinapudno, di panagtrabaho, sana panagnanakaw. Di itlog ket bunga, di panagbano, saan para iti at tatakaw, para iti panagdadiragsak. Siliw-siliw ti taktak, aksap-sapul iti itlog, ngem adda manok abantay, isu ti mangbantay ng padas anak takkias ngem na ipangget ti agtatakaw ket na alana isu ti napukaw. Ay agtatakaw mananakaw, saan mo maawatan? Di kinapudno ti panagtrabaho, sana panagnanakaw. Di itlog ket bunga ti panagbano, saan para iti panagnanakaw, para iti panagdagiragsak. Nagbabawi ti mananakaw, nagsangit ken nagpakumbaba, kinuna asaan maulit isuti karina. Nagtrabaho asirigado, tapno adati pondo na, tapno saan aagtakaw isuti kinaputno. Ay agtatakaw
mananakaw, saan mo maawatan? Ti kinapudno, ti panagtrabaho, saan pinagtakaw? Ti itlog ket bunga, ti panagbanyo, ti sabalin, saan para iti agtatakaw? Perwisyo ti sabalin. Ngarud agtrabaho ka, saan ka agtakaw? Tapno adda ti pondo, ken saan amang pakalala? Di pinagtakaw ket saan anasaya? Ti panagtrabaho always ti pagsayatan na. Ni Juana gwasawa iti sexy Maria, natintas nakapintintas isu ti pagdaydayaw na. Dagiti karuba aginimuten nagdaydayaw. Dati pag-asawa anda isu ti pagsayaata. Ay Maria, Maria, sikat ti napintas. Ni Juan isu ti napasuerte, isu ti nasaysayaat. Dagiti karuba agimimuten nagdaydayaw. Dati pag-asawa anda isu ti pagsayaatan. Ni Juan sana napintas, ngem na iba't ti puso, ayaten na ni Maria, isu ti pamatien na, at trabaho asipipinget, tapno adat ti pondo, tapno maipas na iti kinapimpintas ni Maria. Ay Maria, Maria, sikat ti napintas, ni Juan isu ti napasuerte, isu ti nasaysayaat. Dagiti karuba agimimuten nagdaydayaw. Dati pag-asawa anda isu ti pagsayaatan. Dagiti karuba agrik na iti panakaimon. Tani Maria saan ang makipangag, ngem ni Juan saan ang makapalalo? Dati ay ayaten na isu ti pagsayaatan. Ay Maria, Maria, sikat ti napintas. Ni Juan isu ti napasuerte, isu ti nasaysayaat. Dagiti karuba agimimuten nagdaydayaw. Dati pag-asawa anda isu ti pagsayaatan. Ngarut no adda ka, meten pagdaydayawan, ipakita ti kinapimpintas ti pusok ken panagayat. Dati puno a kinapimpintas, saan na makita, ngem marik na iti pusok ken panagayat. Kay Juan mananong alasiri, aksapat ang ringi, akmula isipsi. Ngeno Domingo, sabong tiyayat na, manok na apalto, saan ka makapagna? Ay palto, dahil palto, apay na akarkaro, kadagiti sabong, awanti panalo. Nila kay Juan, ang ginakeng talata, uray awanti premyo, aksangit ke pagkata. Inurnos ni Juan, tidiyet ni palto, pinainom ti gatas, kenitlog
anaso inaramil i-training at tagaw ipanaw ngeno adlaban at sardeng igalaw ay palto gay palto apay nga akarkaro kadagiti sabong awan ti panalo ngila kay uwan ang ginaking kalakta uray awan ti premyo at sangit ken akala di sa bunga